la ki pou demar lazourne, le deroule de Salon la Maison ki pou fer le 26 a 28 fevriye, donk semenn prosenn. E avan nou koumanse, Sephora, zis la video. 7-Eleven Event et Trying to Gain Advertising vous donnent rendez-vous au Salon de la Maison, au Trianon Convention Center sur l'autoroute d'Ébène-Verdun du 26 au 28 février de 9h à 21h pour une édition exceptionnelle. Navette et entrée gratuite. Le Salon de la Maison, de l'Habitat et du Jardin au Trianon Convention Center est un événement à ne pas rater. Mersi. Bonswar zot tou. Donk, mo remersie mes amis de la presse, tou mo bann kamarad partisipan. Donk, akeyir zot azordi pou sa konferans de pres, enn joint konferans de pres e reynion avek tou nou bann reprezantan pou Salon de la Maison et du Jardin ki pou tenir lasemenn prosenn, le 26, le 27, le 28 fevriye. Donk, san tro tarde, parski, donk, nou pa pou tro tarde. Donk, nou, zordi, nou ena enn program, donk, nou ena reprezantan Trianon Convention Center, nou ena mo partner Harish Bimal, donk, de Train to Gain, ki la. San tro tarde, nou pou pas a bann program ki nou pou ena, ek bann rules and regulation, tou sa. Premierman, mo remersie zot tou parski laplipar, apepre 80% partisipan ki lane dernier ti partisipe dan nou Salon de la Maison, pe repartisipe. E sa lane la, nou gagn bann nouvo ankor. Donk, nou gagn pli boukou ki lane dernier, me petet enn de dimoun an retar, enn de dimoun pa kapav vini avek bann commitment, me nou, nou tenir a fer sa zordi, enn semenn avan levennman. Donk, pou le grand Salon de la Maison et du Jardin, deziem edision a Trianon Convention Center. Donk, premierman, mo remersie zot tou, zot vini, zot ti enn ti letan, zot. Donk, zordi nou pou explik tou, si ena bann kestion, apre nou pou poze. Nou, o 7-Eleven Events ek Train to Gain, nou la pou fasilit tou bann dimoun pou sa salon la. Donk, sa salon la, set ane si, apre Covid, donk, sitiasion ankor bien difisil. Se sa ki nou donn lokazion tou dimoun vini partisipe dan salon, bann SME osi boukou, laplipar bann SME mem ki la. Donk, nou, nou la pou travay an lotorite avek nou. Petet nou pou ena ankor de salon okouran set ane si, nou pou anons zot, me, bon, enn gran mersi a tou nou bann partisipan. San zot, nou pa ti pou kapav fer sa salon. Sa, mo kapav remersie zot de tou ker. Nou toulede lekip remersie zot bien pou zot reponn prezan a sak lapel ki nou fer zot. Parski zot bien fidel avek nou. Sa, mo remersie zot bien. Donk, dezieman, apre sa, nou, Misie Kevin de Trianon Convention Center pou rules and regulation avek bann kestion, tou sa, nou pou met tou. Donk, nou pe koumans amenaze apartir, donk, nou pou koumans apartir merkredi. Apartir merkredi, zot tou pou gagn drwa, donk, pou nou mete bann ler, tou sa, nou pou fini done, nou pou fini klas tou. De tout fason, nou kominike. Donk, si ena ninport ki kestion, ninport ki zafer, zot pa'nn kapav, nou pa'nn kapav reponn zot, ou nou pou fer demars reponn zot, zot kapav telefonn nou, dir nou kanmem. Donk, mo pas zot san tarde, Harish Bimal, donk, Train to Gain, ki nou partner, joint partner dan sa Salon de la Maison. Mersi. Mersi, Misie Gopna. E ankor enn fwa, bon apremidi tou lemonn. E mo krwar sa fer vreman gran, gran plezir ki mo retrouv zot, parski kouma Misie Gopna pe dir, plizier sa bann exibiter la, nou ti zwenn pou le dernie salon, la première édition du Salon de la Maison ki ti fer a Trianon Convention Center. Anfet, mwa e Misie Ganga, sa se fer la trwaziem edision ki nou pe fer ansam. La première, sete a Bagatelle. Deziem, sete isi mem, lan dernie, an oktob. E malgre ki nou ti ena enn lot salon mem zour, mo kapav dir ki sete enn tre, tre gran sikse. Se poukwa le salon de set ane si, li fully book, preske enn mwa de sela. Pa pou krwar, me vreman enn mwa de sela, nou salon li fully book e nou pe expect enn good turnaround, enn turnover de bann kamarad ki pou vini, de bann konsomater, di gran piblik ki pou vini, ki pou la prezan e ki pou vreman fer le salon vinn enn salon exsepsionel. E pou mwa, seki mo kontan avek le salon ki nou organize, se enn salon ki ankouraz boukou bann petit e mwayenn antrepriz, bann SMEs, ki pa gagn lokazion partisip dan le gran salon de la maison oubien bann salon de tip similer, parski li pa fasil. La demann ekonomik pou partisip dan enn salon, li enorm an term de resours imin, kapital e mem infrastriktir. Me isi, nou vreman fer enn gran zefor pou ankouraz bann SME pou partisip dan le salon. E enn de bann rezon prinsipal, se kouma ou kone, la sitiasion ekonomik pa fasil. Me nou ena lespwar ke kan le frontier pou ouver, le sif dezafer pou vinn enn tipe pli korek. Me mo panse sa moman ki ena ant le frontier ferme e la rouvertir de frontier, sa ki nou kapav fer, nou kapav prepar bann SMEs, donn zot lokazion pou partisipe, pou finn zot savoir-faire, pou ki demin, kan ena lokazion pou al dan enn expozision, enn salon a lexteryer, bann expozan pou kapav pran sa lexperyans la, pou kapav anbelir li a lexteryer e fer fierte pou bann prodwi morisien, bann prodwi lokal ki ena, e vreman amenn loner o pei. Se sa enn de bann bi, parski vreman, se bann SMEs ki pou bann pion bien, bien inportan pou relansman de lekonomi. Zot bann players vreman tre, nou pou kont lor zot pou kapav vreman lans lekonomi ki bien, bien, bon, ki dan alert rouz pou le moman. De set fason la, ena boukou de bon kote ki nou salon pe ofer. Premierman, lantre e gratwit. Mo panse se le sel salon ke lantre e gratwit. Donk, pena okenn catching fees, ou vini, ou check met ou mask, ou fer temperature check a lexteryer, ou vini, ou rantre e you enjoy, le piblik kapav enjoy le salon kouma li bizin. E le salon mem, li pou divize an trwa parti. Nou ena di kote parking, kote parking, kot nou pou ena plizier expozan, nou ena bann pepinier ki pou a lexteryer, nou pou ena osi enn ti food court, marsan pistas, marsan delwil koko, e enn de ankor bann expozan ki pou laba. E nou ena enn ti fashion corner ki pou osi sur le parking. Alor, kan nou pou rant le deziem parti, deziem vole sta isi, se le patio area, ki nou apel sa, exterior area. Alor, de se kote la, se le food court. Se le food court ki ena pa mal de, enn gran variete de repa ki nou pe prezante, italien, indien, kwizinn morisienn. Donk, pandan le trwa zour la, le piblik e le expozan pou bien gate. E sa plas la kot nou pe hold on the press conference pou la, mintnan, li pou enn plas kot zot pou kapav pran zot dejene, pti dejene e mem dine. E biensir, a linteryer de loditorium, sa se le main area kot nou pou ena apepre enn 125 expozan. Donk, ena plizier expozan ki pou ena bann booth, e pou ena plizier bann expozan ki ena bann open area, parski se bann striktir ki demann bann open area. E bon, mo bizin remersie pa mal de personn ki ed nou pou fer sa salon la. Premierman, enn gran mersi o Trianon Convention Centre, ki ti bien, bien cooperative lane dernie. Se pourkwa ki nou pa ezite pou book le deziem salon, le salon de la maison, pou le 26 a le 28 isi. E nou pa mem ezite pou book le trwaziem salon, mo panse nou pou anons li apre levennman. E mo osi remersie nou bann sponsor, Alpha Cleaning, ena Max 99, Cozy Sleep, ena Tech Decor, ena Banlieue Design, Concept Center. Alor, sa ki ed nou e nou pou ena enn gro billboard ki pou afise apartir de demin o Trianon Convention Centre. Donk, kan ou pou pase lor motorway Ebene Verdun, se le gro billboard, pou ena enn gro banner du salon de la maison. Donk, an bref, mintnan, mo pou anvi diskit enn tipe bann, le plan mediatik du salon. E premierman, enn gran mersi a bann kamarad de lapres ki son prezan azordi. e MBC, enn pros kolaborater ki la, alor nou pe travay avek zot pou le salon. E bann advert koumanse apartir de demin sur Bollywood TV. Apre sa, zot pou koumans gagn li sur la page internationale du journal de la télévision à partir de lundi à samedi. E pou sa, Best FM, zot pou resevwar bann spot radio à partir du 21 février. Donk, samdi, dimans prosin, dimans la, kot sur Bombay Talkies, zot pou gagn pa mal de spot radio e li pou vinn boukou, dimans nou pe demare, e apartir lindi, li pou vinn boukou pli frekan. Osi, Best FM pou isi, live, vandredi, drive time ant 1 er a 5 er. Donk, enn kanpagn tre, tre intans avek MBC e le Best FM. E zis pou fer bann expozan kone ki zot ena loportinite pou ki ena, nou kapav dir kelke soz pou zot sur la radio. Ena, la MBC pe ofer nou unlimited jeux concours. E donk, si zot interese donn enn voucher de 500 roupi, enn kado de 500 roupi minimum, alor, zot kapav kontakte swa 77, swa mwa. Alor, zot kapav ofer zot kado. E kan pou ena bann jeux concours, alor, nou pou ofer sa kado la a bann gagnan. E biensir, nou pou ena enn ti lalinn ki nou pou prononse sur lakonpagni ki pe done. Donk, se enn advert, setadir, ki vo lapenn. Donk, pa ezite, ninport kisannla anvi pas enn ti kado, par exanp, si ou ena enn ti voucher ou anvi done, oubien enn ti kado ou anvi done, ne pa ezite kontakte Lubna de 77, oubien Swasti de, ou Manisha de Train to Gain, zot pou fer le neseser pou ou. Nou osi ena enn kanpagn ki finn fini demare, osi enn bizin tande lor Radio One, ki nou partner, nou main media partner. Radio One, advert fini koumanse le 15 fevriye, donk lindi, e li pou ale ziska dimans. E nou pe gagn live coverage du Radio One vandredi osi. Donk, vandredi, nou ena de radio ki pe kouver nou live. Donk, Best FM, kouma mo dir, e Radio One pe kouver nou ant 13 er a 18 er. Donk, se enn long moman kot Radio One pou isi, e mem Hassan Rajwa pou isi vandredi pou fer le live coverage. E nou pou ena osi, samdi, nou pou ena enn speaker antenne, enn spot every hour ant 1 er a 18 er, ki tre, tre masif. E dimans, biensir, nou pou ena le live coverage ankor enn fwa ant 9 er a 15 er. E ena osi bann jeux concours sur le Radio One, si zot anvi partisipe, par exanp, Best FM, valer voucher ou kado 500 roupi minimum. Donk, kontakte nou pou sa, me Radio One ena, li pa unlimited kouma Best FM, li ena selman, je crois, cinq ou six ki reste. Cinq ou six jeux concours ki reste. Donk, pi, si zot anvi ki pas, zot pas enn ti advert lor Radio One, zot kapav kontakte nou. Nou ena osi nou plan mediatik sur Top FM ki pe koumanse lindi, lindi a samdi, e pou ena de a trwa intervansion, trwa spot sur le program Tempola Show, ki enn program ki bien ekoute par la masse mauricienne. Donk, se enn lot channel ki nou pe focus. Nou deza ena de billboard elektronik ki nou fini mete. Ena enn a Ebène, sur Intermart, kot le shop, le supermarché. Ena enn ki se trouv a Kadhafi Square, a Plaine Verte. Billboard o Triana Convention Center, mo mansione. E dimans, nou pou ena enn advert ki pe pase sur le journal du week-end. Nou ena osi 100 road banners ki nou pe plase apartir de demin. Donk, mo panse demin, samdi, nou fini plase antie Moris. Nou ena flyers, nou ena poster ki nou pe konsantre boukou dan Ebène, parski lamas Ebène, se lamas ki nou pe focus, akoz ki sa bann la mem, nou ena preske 150 000 dimoun ki travay laba. Nou ena bann VIP invitation ki nou pe donn tou bann biro a Ebène. E plis, nou ena enn kanpagn dizital ki nou pe fer. Nou fini fer, nou pe fer mass mailing, sa fer deza plis de 3 semenn ki toulezour nou pe lans bann kanpagn de mass mailing pou le salon. Nou fini met nou video sur TikTok, nou fini met advert sur enn event ad sur Facebook ki pe booste apartir de lindi. Nou fini met sa lor Instagram e apartir de demin, nou pou ena bann giveaway vouchers sur la page Facebook. Donk, kouma nou pe trouve, dan ena enn kanpagn bien, bien agresif di kote di piblisite ki nou pe fer. E, biensir, azordi, sa se pe kouver par la MBC, pou dan le zournal televizion, pou dan enn inaugirasion ki pou osi kouver a la tele. Nou ena nou kamarad Jean-Claude ki la, di Maurice Info, ki pou osi donn nou coverage. Nou ena coverage de Radio One azordi e osi di Top FM. E biensir, Le Mauricien osi pou donn nou coverage, je crois que c'est demain. Donk, sa se an term de kote mediatik. E mo panse bann informasion ki pli inportan pou zot, se le salon. Le salon, se plis le setup ki zot pli konserne. Le booth, bann sa ki pe fer booth, sa ki opte pou booth, sorry. Alor, le booth, nou pe fer le setup mardi swar, de 8 er a minwi. Le booth, se nou kamarad Anupam Jain ki pe fer sa, ki prezan, je crois, isi. E, me sa, zot pa pou prezan sa zour la, parski se enn zafer ase intern, me zis ki pou dir, le booth pou fini mete mardi swar. Donk, tou bann dimoun ki pou koumans fer zot setup merkredi matin, nou pe donn priorite bann exhibitor ki ena bann gro striktir, furnitures e tou. Sa bann la pou koumans fer zot setup apartir de merkredi, e bann ti item pou fer li apartir de zedi, very likely. Me nou pou fer enn schedule of setups, kot nou pou anvway sa dan le group WhatsApp, enn group WhatsApp ki nou finn kree, avek tou bann exhibitor ki nou pe sirkil, bann maximum informasion nou pe sirkile avek zot. Donk, nou pou update zot sur le group WhatsApp. E le 24, le 25, se de zour kot nou pou ena setup. Le marquees a lexterier pe fer, le setup pe fer merkredi. Merkredi. E apre sa, an mem tan, tou bann zafer elektrisite, tou sa pou fer le mem zour. Bon, avan le setup, li inportan pou bann prosedir ki termine. E kouma zot kone, nou ti ena enn booking form ki nou ti donn zot pou ranpli. Apre sa, swit a sa booking form la, ki nou gagn zot bann informasion, ki nou fer le booking. E la, sa ki nou pou fer, se kan zot pou fer le setup, nou pou met enn registration desk a lexterier. Donk, zot bizin pas devan le registration desk. Zot bizin enn terms and conditions, enn terms and conditions ki nou avek le Trianon Convention Centre nou travay ansam. E sa bann terms and conditions sa, mo pou bizin explik zot, pou explik zot zordi, me nou pou montre zot, zot pou bizin sign le terms and conditions le zour la. Epi sa, li preske mem zafer ki nou ti fer lane dernie, sa ki ti prezan lane dernie, zot ti signe. Epi sa, nou pou ena, kouma zot pou clear zot balans, zot ena enn balans ki due, zot pou clear zot balans, lerla nou pou donn zot zot exhibitor's badge, e a se moman la, zot pou gagn akse o Trianon Convention Centre.